Hnub no lawv tuaj hlo liaj coob kawg na. Hnub no peb tuaj hlo liaj coob kawg os cov phooj ywg. Hnub no mas peb tuaj hlo liaj coob tshaj plaws, ntshe twb muaj 30 leej. Hlo liaj no loj tshaj plaws. Tsam no twb yuav tsaus ntuj os. Hlo liaj na. Cov phooj ywg, lub caij no yog lub caij hlo liaj na. Peb tuaj thaij liaj os. Kho siab kawg os. Lub me caij no nws yog lub me caij hlo liaj. Kho siab kawg nkaus. Nram no yog cov kab os, cov niam tais poj nplog tseem dob dob kab puag nram no na. Nram no yog nplog cov lawm os. Ib co niam tais poj nplog tseem dob dob kab puag nram no. Ho lub pem no yog Hmoob lub nawb. Tab tom hlo liaj coob tshaj plaws os Hmoob. Nej pom seb nej puas nrog peb kho siab lawm. Lub me caij no mas nim hlo liaj coob coob li no, nim niaj hnub tseem hlo liaj li no na. Kuv thaij li no rau peb sawv daws saib os kuv cov me phooj ywg. Thaij li no rau peb saib nawb.